Kaining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Henry Maceda po. Aha. Ano nga? Biglang nawara sa adlib ko. Di pong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGV. Ang mga kasimbagan ang sarong isyu malinawan. Asin po ang mga kasimbagan ang sarong problema masolusyonan. Iyan po eksklusibo lang ang hapot sa DCGV. Maraming tapon mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. Mga tugang niya na pagkaaga sa tuyang programa. 70% daw na target immunity at na populasyon na babakunahan sa Daragalbay target kan lokal na gobyerno. Aramon tada po kung pirang porsyento ng nabakunahan sa ngunya. Lowens Barcena, mga tugang sa report. Good morning, Lowens. Yes, salamat tabi VP Dakulaan paglaom ni Alcalde Victor Eticad Daragalbay na tibaan lamang niya na Desyembre matarget ninda ang herd immunity kontra COVID-19 dahil sa pagbubukas kan pagpapabakuna poon 12 anyos pataas na mga daragenyo. Ini ani pinagunambitan sa DCGV News ni Alcalde Perete na sa pagbukas kan bakuna sa general population mapuntok man lamang kan lokal na gobyerno kan Daraga ang 70% na mababakunahan na populasyon para makahuruhawas na lamang sa masunod na taon sigun sa iyaan sa inang munisipyo sa negatibong epekto kan COVID-19 bako sa nang sahelang kundi sa hiro kan ekonomiya. Sa kunmano no tarantabi BP nasa 20% pa sana na nagkakabarakunahan po ko mas o menos sigun kay Perete atin sigun man sa alkalde medyo makaurugma sa iyang parte takan bukasan sa edad 12 pataas ang pagpapabakuna kan anti-COVID-19 vaccine. Rinuso ning kadakol na mga kabataan ang vaccination rollout sa Ninoy Aquino Park, Daraga Covered Court. Ang medyo na sa dadadipisilan mainganyar sigon kay Perete iyuso mga kabubuldan na barangay na mga adult as in senior citizen population nasarala man giraray ang pagtubod na pag nabakunahan daw magagadan o magiging sumbi. Pero sigon sa pakikipag-ulay kan DCGV News baga kay Department of Health Bicol spokesperson Dr. Lulu Santiago bako tunay na pag nabakunahan magiging sumbi o kaya magagadan ang sarong tao na nakakaproteksyon nga ni ang bakuna nin buhay. Kung kaya dahil lang kay ni si Perete magibo man nin mga magkakanigo daw na lakdang para inggan niya ron manggiraray ang mga nagduduwa-duwat pang magpabakuna na tumubod sa nasa ipinagpapalawas na impormasyon kan otoridad bakong mga fake news na pigpaparataram kan iba na nakakaapektar sa tamang desisyon kan ibang daragenyo. Okay. Roger, so yan tabi BP, biyay naman kitang daraga. Ako po, si LBB. Lowens Barcena, mga tugang biyaheng daraga. Biyaheng daraga legacy. Lowens Barcena sa pag-aaga. Mga tugang anhapot. Anhapot. Sa saindo po na opinion, ano daw po ang plano mga tugang ni Mayor Sara Duterte? Ang boses kan uwat. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwat. Sa mo pong opinion, ano daw po sa iling mo ang plano ni Mayor Sara Duterte pagkatapos na mag-withdraw inikan sa iyang kandidatura bilang alkalde kan Davao City? Ang boses kan uwat. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwat. Mag-upload o mag-text po mga tugang sa 0928-777-5548 as in sa 0995-398-1813 o kaya po sa Facebook Live sa samuyang chat box as in po sa Messenger ang sa inyong mga mensahe po as in opinion
sa tuyang Boses kan Uwat Boses kan Uwat. sa DCGB sa programang Anhapon. Boses kan Uwat. Alright, primerong opinyon. Hali yan sa luwas. Good morning. Good morning, Sir Henry. Yes, Hindi sir. po sabing, pag-atras ni Sara Duterte, kumbaga, kunwari, nakilhagman nga kitang mga Pilipino, pero Ah. haloy naman niya na plano. Opo. Kumbaga, kung bako iyang presidente, mabisi presidente yan. Pero ang sa kuya dyan na opinion, kung dahil nga ni sigurado kang sarong tao, kung ano ang gusto niyang dalagana, natatay tao mo pa ang bansa dyan. Aha. Okay. Kumbaga, aram naman yung ka mga Pilipino, dahil naman hindi mahuhuto. Technique na yun ka nga niya dati pa. Oh, so ang hiling mo, pwede siyang magbisi o magpresidente? Oo, daw Yeah. rin dyan. Pero sa hiling ko, dapat mag-vice presidente siya. Kung ma-presidente siya, baka sundan ni Bongbong Marcos. Oh. Baba ka ng buto kang North, tapos kang Mindanao. Kung mabisi man po siya, Kung kung mabisi man siya, siya daw ang dapat nakatandem niyang presidente. si Bongbong. Si Bongbong, sir, ang magiging Si Bongbong. kayan. Aha, Sa okay. inisip ba to, tapos si Bongo, mga ano man lang, may mga saaga, pwede yan mag-withdraw. Iyo. Nakasabang di baga, napahibi baga si... Kumbaga Yes. sa chess, pion. Okay. Mga pion yan kung sa chess. Iyon pala. Okay, salamat Bigo. Mabuhay Sige, ka. sir, salamat po. Thank you so much, di ba? Di ba? O yan Mga man, ang kasabang baga, nagibihin na pahibi baga si Senador Bongo. Mga tugang, tanatats da siya tabi kan mga nangyari ngunyan sa tuya tabing kapalibutan. Ano po sa iling nindo ang plano ni Mayor? Ano po sa opinion mo? Ika na nagdadangog ngunyan. Ano po sa opinion mo ang plano ni Mayor Sara? Yan baga, kwan ining pigigibot tagari, ano po ka yan? Ang kwan, ano ni, uning hypothetical question. Taday taman aram talaga kung anong, pero pwede kita mag-analyze, di ba? Ilingunin do, kan mga nakaaging panahon, si Presidente Rodrigo Duterte baga, nag-file na mayor. Ang vice mayor baga niya, si Mayor Sara. Tapos nag-withdraw siya, nagdalagan siya bilang presidente, sinalidahan niya po mga tugang undersecretary ngunyan kan DILG, di ba? Undersecretary ngunyan kan DILG, mga yun salidahan niya. Now, ngunyan man, nag-withdraw si Mayor Sara, ang nagsalida sa tugang niyang si Baste. Nang dati niyang vice-alkalde sa sendang dadalaganan na posisyon mga tugang duman sa Davao City. Ang bako niyang klarado sa tuya, ano po ang plano ni Mayor Sara? Ano po ang sendong opinyon? Mga tugang kay Mayor Sara, ano daw kaya ang plano niya sa buhay? Diba? Pasauntan mga reaksyon, mga tugang sa pag-aaga, kan sa tuya, tabing mga uwat. Ano nga yung uwat? Tawo. Bata, ikapauso nga uwat, tawo. Ngaya, nauso bagaso, si Yorme, di ba? Yorme. Ngaya, tas pala. Ano nga tas pala? Patalastas. Di ba? Kaya kita, boses kan uwat. Yeah. Vox Populi, Vox Day. Diba? Si Sara madalagan tabi presidente or vice president, grabe pang mga dinagdagan pa kayo ni. Sabi ni 8526, grabe pa ngayang mga drama. Good morning, Hen. Sagin-sagin man lang si Sara na mapresidente yan. Mga tao na lang ang magdesisyon kung sino ang gusto nilang presidente. 0799. Sabi ni 9553, dahil daw kan mga, tigahapot kung ano, hagad ki reaction. Di ba man ang reaction mo na, dagit ka? Hello? Hello. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Yes. Opo, ano po sa imong opinion? Ang ano ko po, si Sara, sigurado na yan, makapresidente yan. Okay. Pero si Bongbong garo na disqualified yata eh. Aday, may nagpa-file for disqualification. Oo, May nag-file. yun nga eh. Tapos, uli naman, abo naman ako kan artistahon man ang inchik na iniong Ay, masyado ka na. Napahibi nga ni siya, na-touch siya. Hindi, dahil kung yan, mga plano naman sana yan, mga hearing na Aha, okay. drama effect. Oo.
may ano kita, may kandidato kitang, minsan siya na kita matawang kitsansa, na ko kitang presidenteng Bicolano. Nasa padaita patarabangan inyo, na magkasararo na kita di o. Bicolano kitang presidente, mako Marte. Maging matrayumpo ang dalagan ka ini Lenny. Ay magayon ang sana nagkakatarakot kaya sila na makaluwas ang kalaban nila. Na araw ka ini halimbawa araw ka kay Lenny. Kunya ano sila ta dakol na mga pinagtatarago na mga anomalya. Nagkakatararantana kung sa hindi masururok matarago. Pero ikaw po, selling mo daw po, magkasararo daw kitang mga Bicolano na suportaan si Lenny? Sana po nga ini-encourage ko sa nga kagurang na sa tuyan ng Tarabangan ini sa tuyang Bicolano presidente. Okay. Dahil na kita magpara, kining-kining pa kan iba pang mga ano yan dyan. Tapos sa tuyan na sana mararanahan inyong tao. Iya po. Yan lang po ang sa kuling. Pakimahirap sa mga butante. Sana mailinindo ang problema kan Pilipinas, lalo na din sa Saturiang Rayon Bicol. Salamat po. Salamat din po. Alright. Thank you Basahon daw sa iba pang mga opinyon. Mga tugang, ang boses kanuwat sa DCGB. Diyan mo makikita kung anong kasing masyado baya. Ang hapot nga ni Baya, ano ang plano niya? Mga mainito ng mga reaction nindo. Ang hapot, ano sa opinion mo ang plano niya? Yan hapot, di ba? Huwag na muna. Di ko nabasahon, napasensya na po Di ko nabasahon kung ining mga malanit na mga mga malanit na mga statement. Ade, tanganin na fair kita sa gabos, di ba? Tanganin fair kita sa gabos. Ang hapot man sana, ano sa opinion mo ang plano niya? Hello? Morning, BP. Ano sa iling mo, Migo? Ma-presidente ma-replace yan kay Bato de la Rosa. Kung niyang magaw, pwede yan maging guest candidate yung partido ni Bato de la Rosa. Dito padalagan ng presidente. Iyo. Pero sa iling mo, si Bato daw ang salidahan niya? Si Bato ba? Hindi pwede si Bongbong. Hindi pwede si Bongbong. Oo. Si Bongbong. Kasi iwan ang replacement kan kaya dumalagin. Ikaman daw si Bato dumalagin yung presidente. Pag una mo, magana daw. Inda, dahil ko aram, sarawagan ka na. Second thought. Iyo. Resepto ko lang ini Iyo baga. Kaya nga ni opinion man sana yan, di ba? Okay. Inimulaan kang ama. Kuminita. Gusto sabihin kong kuminita, guminana. Okay. May parto. Okay. Ang parto kan, baka kumita ba? Parakpakaan. Okay. Sige, Migo. Salamat Salamat. Presidente po ang dadala. Ako tabi, ang babasahon ko lang dapat na simbag sapot Saro sana po dapat nga din kita magkairinitan, buda dahil kita dahil kita tamaan na sisay man po na persona na nagdadalagan sa ngunya. Nang hapot man sana, ano sa opinion mo o ano ang perception mo sa pag-atras ni Mayor Sara? Ano ang plano niya? Yan. Yung masana po ang dapat na sisimbagon. Pasensya na po pero di ako mabasa tabi kan iba na iba ang simbaan sex nindo sa hapot. Okay. Tangani po na pero ang direksyon tamaggo kang kita kay ni mag-iirinita naman ang mga supporters kay ni, di ba? Ang mga supporter. Ito. Presidente po ang dadalagan ni Mayor Sara. Questionably pa yung kandida si BBM dahil sa DQ disqualification case niya sa COMELEC. Siyempre doon sila sa sigurado. Yan, yung mananggata si Bongbong kinasuhan pa-disqualify sa COMELEC ini palan may Supreme Court decision palan ini di ba? Kulang lang sa ideya ko May pinadalan ko sa television, igwada ini ki court decision tungkol sa kaso niya na pero ilingon nindo, iga palang ki araw kan si Bongbong natata ka nag-file ining vice president, natata kinaghiro. Bako diyan. Actually ko lang ang pagkasabot ko sorry, please pardon my ignorance. Pero nahihiling ko lang duman sa national television na igwa pala inikikaso na didesisyonan kan Supreme Court na siya dahil na pwede magkapot sa ano man na elected position.
Iyo, pero nagkalas man ako, iga pa lang araw ka na desisyon, nata mga tugang ta, da ini pinalang kikaso, kan magdalagan siyang vice-presidente. Iyan ang apot. Okay? O anyway, makandidato yan si Sara para presidente, tapos ang vice niya, si ama niya. Okay. Sige po. Ito, reaction. Good morning. Aha. Ay, brown out ang pigahapot ka ini. Hello, good morning. BP tax evasion case kay Bongbong. Sorry? Tax evasion case. Oh, igada ki kuan iyan ki Garidis ko na may decision. Na siya pinimag-hold. Kaya ano man na elective post? Iyo, nabasa ko yan sa Inquirer. Iyo. Kasi based naman sa narigawan ko lang so RA na pag ika may kaso, na desisyonan ka, di ka pwede magdalagan ng presidente. Iyo, pero nangalas man ako pa rin nata. Presidente man sa iba ba pwede sa ibang posisyon? Oo, pwede. Kaya daw, Tapos panduwang violation ni Bongbong, sabi ni BP, kasi duman sa under out bagay itoong pilapan mo sa Comelec. Iyo mananggad. Lumang pasa na, may sara na siya kasi dahil siya nag-declare. Oo. Tayo na, nahiling ko kaso inot pang mga banggi, kaso banggi yun naman ng mga news. Diba? Ang pinaka-the-best sa NBP, ipaliwanag ta, umahanap ka abogado, ipaliwanag ta kung ano talaga yan. Yes. Okay. Sige, may good suggestion. Opo, okay. Nakita, puro masara, Iyo baga. Okay. Salamat din. Salamat don. Thank you so much. Pero actually, abo ko magdiskutir ka yan. Baka masarautan kita kay Ibadigdi, di ba? Pag indiskutir mo yan, nagkasutabi di Bongbong, baka masarautan naman kita kay Kiba. Diba? Okay. Anyway, digil lang kita, sapot. Dapat iyan, at nangani ang hapot, baya, kung anong opinion mo, bako napipakapitan mo si Mana. Sarawayo na. Okay, good morning. Si Inday Sara, candidate yan for president. Sure, basta ako may yung matapang na presidente. Yan, okay? Sabi kan texter na Zaro, sa 70-96, let Sara lead. Ha, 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 ha. Okay. Political drama iyan. Madalagan niya na presidente, ang laban ka iyan, babae sa babae. Siyempre, ang plano ninda sa si BBM ang ma-disqualify, kaya igwa silang paraan, kaya si Sara na ang panlaban. Yan. Okay. Sabi po yan 4897. Plano ni Sara na raoton ang nangani, ang hapot man sa nangani, kung mga kandidato, kung anong opinion mo, bako, ang plano, ang plano ngayon, yung man palanso, tama ang palanso simbag niya. Kaya na ito, na mga rugatong statement, nagibi, bako man po si De La Rosa so naghibi tabi si Kwan, si Senador Kwan, si Senador, si ganito Jing, Senador Go, okay? Migo, mapresente yan. Si Vice Marcos, makatakot Migo. Yan, okay. Alright, reaction. Dawa anong kapag tabaya, daw kita, ayan sana. Tapos na eleksyon, President si Sara, Vice PRRD. Yan. Okay, good morning hen. Sa hiling ko talaga madalagan siyang presidente. Okay, another one, maski pa anong dalaganan ni Sara. Okay, sige po. Alright. Henry, presidente yan si Sara, gusto niya kalabanon si Leni Robredo. Basta ako kay Leni. Okay, sige po. Alright, yan na ha. Mga tugang ang mga naglaog na mga opinyon, ngunya na pag-aaga, digdi po sa tuyang programa. Ang boses kan uwat. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwat. Alright, so nagluwas na maski di ito na po ito na porsyentahe, di nga na itong pirasa na, sa indong mga text ngunya na aga, nagluwas talaga na kadaklan mga tugang sa mga texter ta. Kadaklan sa mga texter ta. Bako so nagdadangog ha. Kadaklan po sa mga texter tangon yan, mga tugang, nagtutubod na si Sara Duterte, Mayor Sara Duterte, madalagan siya, mga tugang, bilang presidente kan Pilipinas. Sabi ni Lex Lee, for me, Sara Duterte will run for the position of president. Kasi planned na nila yan. Kung sa pelikula scripted na yan, kasi alam nilang tagilid pa ang papa niya pagdating ng araw, nakasuhan si Presidente Rodrigo Duterte. Yan. Okay. Uy, may pigsend haling inquirer. Ay, ba man ini. Alright. Sabi ni King,
May two options yan si Sara Duterte. Pwede siyang mag-BP kay Bongbong or Bato de la Rosa or kay BBM. Three options actually. Yan. Okay. Possible scenario, sabi ni Mark Jerome Trisvalles. Si Sara, BP, si Bongbong. Presidente si Sara, BP, si Bongbong. Senate President si Duterte and si Gloria po Speaker. Possible. Nagdalagan si Gloria ngunya na Congressman Geraray. Possible scenario po yan, kaya dapat hikayaton ang kadaklan na dahil magpaloko. Okay, sige po. Thank you, Migo. Alright. Sige po. Yan o. Dito tayo sa Facebook Live. Baka may opinion duman. Mga tugang sa Facebook Live sa tuyang hapot ngunya na pag-aaga. Hindi po sa tuya na programa. Mark James. Mark J.I. Iba man kayo. Mark, pasensya na. Iba man kaya ang reaction mo duman sa hapot ko. Makusugya, iba man ini. Joey Torres Nolasco, makusugyan si Bongo, kaya ma-vice si Sara. Yan. Annabel Orlain, hapot ko lang po kung apat na talaga ang sakay sa tricycle. Ay, wala po akong ideya. Kasi dito sa Boraguis, apat na po ang sakay. Salamat po. Tess de la Torre Marchan, good morning. Opinion ko po, sabi ni John Lohica, ay ma-president yan si Sara. God will just guide the citizens of the Philippines. Okay? Dahil man tabi ma-presidente si Sara, ma-BP po yan. Sabi ni Roger Dino. Jocelyn Broquesa, madalagan kayo, sir. Donald Garcia, duwa na baga ang aspirante para vice-presidente na naghibi sigo, buda si Pangilinan. Alright? Jocelyn Broquesa, basta kami Sara. Yan, okay? Yan. Leandro Gianan, alam na this, bahala na kamo kung sisay ang botohan nindo. Okay, o yan po An sa pakulang mga opinyon, ang boses kang... Ang boses kan uwat. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwat. Sigurado yan na ma-presidente si Sara, proteksyon sa mga sama niya sa mga kaso. Alright. Bahala sinda basta okay na to. Dai na makandidato si Sara Bipehen, ibahan niya si ayos man ang opinion kay ni. Paulok muna naman ako. Ibahan niya si Papa niya sa abroad magpabulong. Ayos ka man Sa tingin ko, masubstitute si Sara Duterte kay Bongo, uminibi si Bongo. Ayan Kung ano man po yan, mga tugang na mga opinion na nasa nahiling tangon yan, yan pong abangan niya to on or before November 15. Tama, Jing? On or before November 15. Yan po. Yan po ang abangan niya to on or before November 15. Back up pala nila sa... Back up pala. Ate babes, maray na agad tabi sa imo. Opinion ko, ang ginibo ni Sara dati iyan na plano, paikot lang kitang mga tao. Style bagayan kan mga para? Sige, alright. Ang PDP laban ko si Wing siya at natalo sa Comelec versus Pacquiao Wing, ula subuyo kan. Alright, sige po. Sabi ni Ate Marcia, for me, Sara will allow her father footsteps na magkandidato yan para presidente. Yan, okay. Ay sus kadakol. Duterte for president, go for vice president. Posible yan, di ba? Mga arogan. Sabi ni Ma'am Regino, sabi man kan opinion ni Tony, ang plano ni Sara pakasalan si Sara Geronimo man ang pigtatara mo, Tony. Latasonta ka na. Ako kasal na ini si Sara Geronimo kasi Mateo. Lala. Burutong taga Tony. Diba? Maski ako, Bicolana ako. Ata na nga ng hapot nga ni Baya kung anong opinion mo sa pag-atras ni Lenny bilang mayor kan Davao. Pwede naman, alin ako takita kan ibang, mawara ang direksyon ta sa Ororon ta. Mawara ang direksyon ta sa Ororon ta. Ano plano ni Sara sa, ano man na plano ni Sara sa politika? Gusto mo sa dirihon kang Duterte ang Pilipinas. Yan, alright. Sabi ni...
Architect Leo. Kung ano nagkairisipan mo na. Sa bagay, tugma man ang simbag ni Architect Leo, duman sa haputa, tama man ang simbag niya. Ang plano ngayon ni Mayor Sara, ni Sara, ikumpanya si Lenny sa Davao. Hihihihi. Gararayo, sir, mangyari. Arayo mangyari. Gararayo, sir, mangyari. Ang araw ka na mangyari. Alright. Di ba? Okay, bueno. O yan tabi. Ito, another one. Opinion. Sara for BP, Bato for President. Pero si BBM na talagang planong paganahon na presidente. Alright. Sige po. Tama po itong sinabi ka nagapod sa imong babae. Ano patabi? Hindi makandidato para presidente or VP, like father, like daughter. Yan. Okay. Dali lang Ako ko para ugon si Angie sa, di ba? Sus ko dakulon. Kang gusto magtaong opinion. Alright. Pasensya na. Basta muna, ang babasahon ko muna po. So para lang duman sa hapot ko, ha? Iyotakon mag-opinion kita sa mga ibang kandidato po. Baka, diba? Madalaga ng taman so iba. Diba? Okay. Ito. Okay na. Ma-president yan si Sara. Tayo papadago sugibo ni ama niya. Yan. Duterte Marcos. Duterte plus Marcos equals masyado ka mong mga mainit ang mga questionin do. Alright. Madalagan si Sara presidente, si Bongbong vice president, tapos pagdaga na ma-resign si Sara, tas para si Marcos na presidente. Taday man madalagan si Marcos sa pagka-presidente. Alright. Sige po. Yun po ang mga opinion natin. Dakulon pa ini uni pa. Sandali na. Kung si wag na muna kaining ha. Kumandidato man okay na sige. Ako tabihin sa hiling ko madalagan si Sara bilang presidente. Kung number 1 ka sa survey sa pagka-presidente, nata ka mamabise. Sana lang po magsulid Bicol man po ang sa to. Okay na. Okay na. Okay, yan tabi. Mga tugang ang mga opinyon. Ngunya na pagkaaga. Ang boses. Ang boses kan uwat. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan uwat. Alright, so maski di ko pa nabasa po sa ibanindong mga text, sa iling ko tabi talaga, ang opinyon nindo, mga tugang overwhelming na si Sara, mga tugang sa pag-withdraw niya, madalagan siya bilang presidente kan Pilipinas. Alas 8:21 na. Didi kita sa report ni Ans Galero. Mga tugang, hali po dyan sa luwasan. Report tayo, Ans Galero. Pagbugtak nin automated voltage regulator sa Albay. Planong gibuhon para masolusyonan ang fluctuating na supply nin kuryente. Bagong barita ini, Jing. Subungan, ibugtakan mo ki voltage regulator? Talaga, pwede yan, Jing, sa Indo. Pwede yan, pwede yan. Nakula uno na voltage, siguro, ang kadakulaan kan voltage regulator, gari ko ang gayon, baka garulin yun hill. Grabe nga yung imagination mo. Di pa nga na yung detalye. Pagkukomentaryoan mo na, kung kuman sana po ito, perception ko man sana, opinion ko man sana. Kaya nga ni, aramon tan detalye sa report ni Ans Galero. Ans, good morning Ans, i-detalye mo. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga palantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, plano na ang bugtakan, mag-intervenir ang gobyerno provincial kan advice sa pagingan ikan pagbugtak nin automated voltage regulators sa mga lugar, mga LGUs digdi sa probinsya kan Albay na hibabaan voltahe o kuminsan minasobraman ang voltahe kan supply nin kuryente. Nian si
kinabi ni kinatawan Victor Ziga Jr. ang Pamayokan Committee on Power and Energy sa Sanggunian Panlalawigan kan Albay kung saan napapagal naman daw ang gobyerno probinsal kan Albay sa problemang sisaparka ng mga albayano dahilan sa minsan wara, minsan minabulta, minsan fluctuating na supply ng kuryente sa manlain-lain na lugar digdi sa probinsya kan Albay. Gigipagtabangan mo niyan ang gobyerno probinsal kan Albay sa paaginin pagpirma o sa paglaog sa Memorandum of Agreement entre kan gobyerno probinsal asin man kan Aleco kasi pati naman ang APEC tanganin na masolusyonan o kaya marealisar ang bagay na ini. Ilan sa sigun sa dakol na mga lugar digdi sa probinsya kan Albay lalo na sa mga islang parte na kan sa tuyang probinsya ang minasaparkan siring na program o problema. Ini ang kaptang kan pahayag ni kinatawan Ziga. Ang saro na po digdi yung matatabangan Magnito, Isla, Piyuduran, and sa totoo kaan sa Piyuduran, uga nakitang sample dyan na AVR. Kaya kung may ilingin do sa Piyuduran, nag-under na sa tuyang mga... In fact, ang saro duman ng tabangan sa sentro ho na Maray, na su ice plant ninda nag-under naman. So because na-address na su fluctuating and up and down. Iyan na su Sigun sa iya, 67 milyon pesos po kung mas o menos nialokar na pondo kan gobyerno probinsal. May kinaraman sa bagay ni Nikon kaya talagang hihinguwahon nindang masolusyonan na ang problema sa supply ng kuryente digdi sa probinsya kan Albay maski nasa sa araw gayning paagi. Ilan sa nagtutubod sinda, nalalo pa ngunya na pandemyang COVID-19, grabing kadipisilan ang sisapargan mga albayano kung in kaso man nawawaran din supply ng kuryente asin man minafluctuate ini sa mga daypigasahan na mga oras. Alak mo na, Angie. Bako ang pag-ayos kan supply kang kuryente, trabaho yang kan APEC. Sinda ba ka nag-consider kang Aleco na pigay panalagan San Miguel? Yes. Natatamagas to ang gobyerno, pero ang gagastoson? Buko mas o menos 67 milyon. Natamagas to kita ka 67 milyon na trabaho yang kan APEC na ayusin nila ang serbisyo. Pwede yan, pwede kita kaya na mag-infuse. Sa bagay, mga inadala naman nila yan. Pero ang hapot ko lang, trabaho ba kan APEC na ayusin ang supply? Natamagas to kasi 67 milyon na pwede pang mapaduman yan sa ibang proyekto na mapakinabangan kan mga albayano. Naghapot lang si Henry M. Yes, pero garo ining planong paggabusol kay resolution, pero may lalawan sin ng Memorandum of Agreement, posibleng may counterpart man sa affected sa budget na ini. Iyo nga ni, pero ang hapot ko, natatamagas to dyan ang probinsya. Yan ang apot. Di ba? Yes. Kaya nga naglawgan APEC dyan ta. Ang sorry tabi baka pwede ka so nagdadangog bakit pwede ka magpaluwas ki opinion na kontra sa sakuyang kaisipan ano. Pero ang hapot ko natatamagas to dyan ang probinsya ki 67 million na kaya nga ni linaog ta dyan binugtak ta dyan ang APEC na sindan maayos kan supply ng kuryente sa Albay. Tama. Private bagay yan. Baga. Oh, maridogur kung dati pang Aleco yan, garo pwede. Pero kung private iyan, makikipag-uro niyan para kita magasok 67 million? Di ba? Nag-apot lang kita. Oh. Demon, masimbagan sa layo manaraman. Ako ikaw nga ni, pwede nag-apot ka man. Oo. Yun, di ba? Sige, kung daw si board member si board member Siga ang kuwan kayo ni? Board member Ziga. O, grupo ko ini sa kuwan, sa ano yan, sa business, ano yan. Maski pa kumada ka negosyante, grupo ko sa ACCI. Takaiban din din sa mawang ini plano. So, patong ko daw. Natata. Di ba? Natakipon mong gumasto. Natata din sa dulo ng APEC na ayuso ng serbisyo ninda. Tama. Sa publiko. Kasi na nagbugtak dyan, ang expectation ninda, ang pangako kahit baga C2C and ano ito? PPP. Diba? Private, buda C2C. Oo. Ang pangako ninda, bago sinagdaog dyan, magkakaigwa ki sufisyente asin convenienteng supply. Pero, Ang mga albayano nin kuryente. Iba kang testigo ang DCGB. Tadi ginagururo ng kaito mga C2CP, ano pang, kung C2 pa kung ano pa ito. Hindi ba nagururo niyan? O, dahil ka pa sa DCGB ka ito. wala pa. Di ginagururo niyan. Nagidirigdi yan. O. Tapos ngunyan, magasok kita 67 million. Naghapot lang kita. Kaya po ang kulang kikasimbagan tungkol sa bagay na yan. Yes. Okay. O, sige. MVP, inisal man ang informasyon na ako nakalap dyan sa Kapitolyo with Boy, Ans Calero, DCGB.
Salamat, Ann, sa report. Hali po dyan sa luwas. Bakit? Ayun. Ulat ko na, tapunan ko do si board member Siga. Ay lang ha, tagal may number ako kay board member Siga. May number katabi ans kay Siga? Kay board member Siga? Alam ko na ha. Siga. May number katabi ans. Gusto ko makauron si board member Siga kay ini. In order to balance mga tugang our presentation, na para masimbagan ini nasa isip ta, di ba? Sige, hanapon ko sa number ni board member Siga. Tapudan ta ano? Hapotong tungkol tabi isa sa tuyang hapot. Ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tanduay Ginto. Ibang Ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol Safety. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. Hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, DPWH Regional Office 5, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may double power pa.
Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kap J. Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kap J. Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis na sipon at lahat ng kasama nito. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya Sa syudad ka Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa syudad ka Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya ang corn tuna na abot kayang-kaya. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, fresca. Corn sa 150 grams, sulit ang sarap. Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, 17.05 lang SRP. fresca, Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna. fresca. Corn tuna! Fresca Corn Tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO sa mga minasunod na petsa. November 20, 2021. Tabaco, Voting Center, Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 10, 2021. December 4, 2021. Manito and Albay District, Voting Center, Manito Central School, and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon. Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi. Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina kan ALECO sa W. Vinson Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng lima, ₱5 lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa digdi sa DCGD. Oy, good news kita ha. Na kunta ko tabi si board member Victor Siga sa tabang kan satuya na mga amigo. Good morning sa satuyang mga amigo ha na nagdaunin tabang para po makatugang makontaktaan sa tuya tabi na board member sa probinsya kan Albay. Takakaurunon ta. May connection duman tabi mga tugang sa report ni Ange. Ano? Ta medyo nahiwagaan lang kita. Kay puhan kayo ni mga tugang ki klarifikasyon. Ano? Nasa linya po mga tugang ang board member kang Albay na kapandok ni Dater Ocampo. Board member. Good morning, Tabi Manuel. Paguna mo, seryoso sa introduction ko sa imo, ano? Hey man, ako ko nito, compliment baga. Always, thank you, Tabi. Kaya daw ako, talagang feel na feel mo man talaga. Minsan lang, Tabi. Paminsan-minsan man sa nabaga Tabi board, di ba? Iyo, Tabi. Okay, Buda anyway. man talaga ito. Good morning, Tabi. Yes, opo. Onder ka po board sa DCGB sa tuyang programa ngo niya na pag-aaga. Napaapod ba pa ko sa imo? Taka sa bago may report si Angie na ang nadadangog ko sa interview sa imo, mabugta ka mo kigari voltage regulator para masolusyonan ini na fluctuating na supply ng kuryente sa Albay. Ina-mention niya po ang kantidad na 67 million pesos. Sabi ko, para sa hapot kan mga listeners na,
Ano po ang kuang kaantabi board? Ano po ang gari magiging manner of implementation kaanta? Saro pa baga po ang APEC i-private siya na naglaog sa Aleco para po imanehar kitultol ang supply ki kuryente sa probinsya Canalbay. Ano tabi ang logic kayan, board member Siga? Sa katotohanan kayan, tabi, Manoy Henry, actually, pigbasa ko nga ni man po suppose ni so and ako man po ako nailing talagang comments. And muya ako man simbagon saro-saro pero difficile talaga. So kaya nga ni po naugma ako na na-interview mo po ako. Only po ang na-approve pa man sa po Manoy Henry is only a resolution as to the scheme. Okay. Aram mo po Manoy Henry, there are two types of scheme talaga. Scheme so klase. Na pigagamit manod sa ang ibang hapud dyan is kung sa hali. Hali po ini sa National Wealth Collection. National Wealth Collection. So nag-abot man siya after so many years, nag-abot man siyang 67 million. And iyo man ang dinisidiran po kan sa tuyang executive department tibi sa probinsya kang Albay kung sa gamito ni National Wealth na ini 67 million na i-address yung mga issues kang kambilog na probinsya kang Albay. Na ining low voltage, high voltage, fluctuating electricity. Na magkuha ka iniong, pigagamit man po talaga iniong. Duro ko lang ining 80 automatic voltage regulator po. Biglala po yan sa mga electrical poles. Piga-address po kayan so mga not upgraded, pa po mga upgraded or so mga single phase na mga lines sa mga ibang parte kambilog na probinsya kang Albay. And pigi-stabilize kayan ang satuyang kuryente down to the household. All the way po sa household na bako siya up and down. And maging stable ang kuryente. Po, Manoy Henry, na-approve ta na via a resolution na gagamito na scheme. Gagamiton ta po niya na scheme, manungod sana po digdio sa kantidad na ining 67 million na isa non-subsidy scheme. Yung man sana po kita dyan sa non-subsidy scheme. And that is where that 67 million po will be heading is to purchase and to procure a automated voltage regulator for the whole province of Albay. Ganyan po, Manoy Henry, ang mangyayari kani is we need to approve another resolution. And pigadalan pa kang sa tuyang probinsya. By next week siguro po, tamay na-receive na akong communication from the office of the governor. Along with iimbitaran ko po giraray ang Aleco, APEC, along with NEA syempre. And sabi ko nga na kay po i-notify ang NEA digdi. Ang may awareness man sila sa direction kang provincial government of Albay. I see. Okay. Yes. So medyo po kaya so that everything will be in order and aligned sa direksyon sa ining kinuha kang provincial government of Albay. Kaya ba si Governor Alfrancis Bichara? Tama man po ito na ma-address ta. In the meantime, ma-address ining mga concerns kan sa tuyang mga tugang na dahil nga ni nag-aandar ang ibang party po si TV, electric fan, arukayan. But mind you po, Manoy Henry, I would like to state na ubang sample na ginibo po digdio sa automatic voltage regulator dyan sa Banwakang Pio Duran. Yes. Okay. Na kung sa inani po, dahil nga ni duman nag-aandar ang sa indang mga electric fan. But this time po, kang nalaganan po duman na automatic voltage regulator, napapandar na natin po. So, in fact, nag-aandar na duman sa indang ice plant. Nang pigagamit kang bilog na banwa for preservation. Okay. Aram na po nito. And we're very happy na very effective man po ining automatic voltage regulator. Sisi pa nag-provide BM kay tong big voltage regulator sa Pio Duran?
I think APEC ang nag-initial provide. Sinda mismo ang nag-initial nag-provide ka ito because of the problem. Okay. Yes. Medyo po kaya baga, di ba? Paano kaya baga kang mga enot kan maglaog dyan But to I'm not APEC? sure, Manuel Henry, kung APEC talaga. I'm just stating na baka. Yeah, okay lang po, okay. Anyway, medyo kung kaya babaga sa iba na, maglaog yan ng APEC, ang perception ta, sindang ma-provide kang gabos para magigwa kita ki magayo na supply ng kuryente because of the private intervention, ano? Yes po. So, with that, magasto kita ki 67 million pesos just for that. Yes po. Na Yes po. sabi nga baka po yan, pwede pang magasto sa ibang bagay na mas talong direktang mapapakinabangan kan sa itong mga kababayan sa Albay. Totoo man po yan, Manuel Henry. Iningani po, as I keep on saying, na sa mga nag-interview po sa kuya, na tabang naman ini kang serbisyo po ini, kang provincial government, sa bilog na tugang tadigdi sa probinsya kang Albay. And to address po that question, whether dapat talagang APEC, totoo po, dapat talaga sina. Kaya nga lang, as you know naman po, Manuel Henry, there are a lot of, up to today, from the moment na but I don't want to get in po digdiot, medyo halabang istorya ini, Manuel Henry, pero explain ko lang po, na be short. Up to today po, when they filed their CAPEX with ERC, up to today po, from the beginning, up to now, they pa man po na-approve iyan Iya po, actually haluin na yan, na CAPEX na yan. Haluin na iyan, na CAPEX na iyan. And maski nga ni po ako, hindi ako ma-involve dyan. Pero ako ma-involve dyan kasi number one po, very complicated na iyan And number two, that is already pending before the ERC. Opo. And other venues, including DOE po. Dakul na opposition or dakul na grupong nag-oppose dyan sa CAPEX na final po kang APEC. And I think more than 5 years na yan or from the beginning po na linaog kang APEC na yun. They man po na-approve yan na CAPEX. And aram po manindo Manuel Henry, and sa pagkaaram ko man na yan pong CAPEX na yan is now the amount or the fund that will improve the electrical but syempre dakul man na concern po dyan ng mga ibang organisasyon as in grupo kasi yan baga po pass on yan pass on actually dyan po board nagkaigwa ki problema mautang so papason sa consumer di may ikon sa tuya di ba kitang mga end user igwa ki impact sa tuya kaya I do not may mga position talaga. Yes impact gani nagpuna ka na magsingil sa to kang enot kaya na stop because of something na lingaw ko na sa issue kaya pero going back to this concern na sa probinsya kan Albayan ma-provide kan araw ka na bagay po yang kaya kang APEC na sinda mismo ang sa mga meeting po nindo na they have to create their own solution to the problem sa tuya tabing probinsya, tabi kinatawan? I think they have their own solution also. But this one is headed by the provincial government of Albay. Iyuman ini ang assistance kang probinsya or ang pagkamuot kang probinsya kang Albay. Especially sa paagi kan sa tuyang governor, vice governor, sin Sangguniang na ma-address immediately ang issue na ini. Kasi aramo po, iba man ang corporate or ang co-op system. Ini po ang approval kani as in ang sistema will be much quicker and the addressing the issue will be much quicker. And mas makaskas pong address ini sa problemang iyan. Opo, okay. Sabi mo kasabago po, sa source of fund is from the national wealth. Anong particular na specifics po? I mean, anong particular na source of funds? So, kukuhanan ta po tabi ka board member? Manuel Henry, alam mo po, ang province of Albay, along with other municipalities and towns, there are two kinds kasing collection. Ugwa su ER1-94, ugwang su local taxes, and then ugwa man pong su national wealth. Iba-iba po yan Ang natatawanan lang po talaga yan is the host province, host municipality, and host barangay. Correct. But this time, ini po, this is only for the collection on the
or na-receive from the national wealth. Iba man po su ER1-94, iba man po su su taxes, iba man po su uses, iba-iba man po yan. This is only specific for the national wealth. So share po ini kinatawan ano? So share ini. Kundi ako nasala ito, di ba? Only. Yeah. Province Kang only province, po. Kasi ano? su barangay and su host barangay Municipality. and su host municipality, iba man po su sa indang direksyon na ginamit. Yes, oo. Mano Natandaan mo ko dyan. yan. Kung bagay arog sa TV, direktamente si subsidize nila sa mga konsumo kang kuryente sa TV, ang lokal na gobyerno eh. Kung Yes, hain naka-situate so mga power plants, di ba? Something like that. Yes, board po. member, di ba? Opo. In fact po, Mano Henry, ay ining board member Vic Siga nindo, nag-approve pa lang, na-receive ko pa lang sa bagong sistema na gagamitong kang banwa kang TV, kung paano ninda, o gagamitong man sa indang national wealth and other collections sa pag-subsidize dyan sa mga tugang ka sa TV. Kasi kay Puan Manggirare yan legislation. Tanganin matao naman ninda o sa inda subsidy sa mga tao duman. Sa bilog na banwa kan TV. I see. So at least po, kinatawan, medyo naklaro tangon niya na ining gagastos na kwarta digdi, bako man talaga direktamente so hali sa buwis kan albay na within our province, kundi hali sa obligasyon kang nasyonal na ma-share sa probinsya bilang mga host province or municipality pag-abot sa mga sources ng kuryente. Tama po yan, tama po yan. Kundi ako nasala, that's supposed to be spent duman sa mga bagay-bagay na konektado manggirare sa siring na bagay bako tabi kinatawan. Yes po. Kaya nga ni po, Manuel Henry, ang ginibuta is nagibo kitang resolution for the scheme na gagamiton. And then, explicar ko kasubag gusto duwang subsidy scheme or non-subsidy scheme. This time po, for this one lang naman po, aday taaram kung ano na naman ang direksyon kang executive department sa masunod na taon, na collection man. But for this scheme po, non-subsidy scheme ang ginamit kang to address the rising issue kay niyo. Okay. So that is why po talaga, kaya ako nagapon sa imo ta. Nag-report ko sa nga ako nata talaga tamagas to sa probinsya kang Albay dyan na apek yan, di ba? So with it is naklaro ta. If it is a national wealth na gikan duman sa mga sa energy ta may backman kita, di ba? May backman kita. Yes, ma'am. And other sources. So that ang pagkasabot ko talaga that will supposed to be spent for the same purpose. Yes po. And most important po dyan na Manu Henry, ang importante dyan na this fund is the fund now of the province of Albay. And ang decision to spend is resting on the executive department. With of course, syempre aligned sa laws and rules and policy na nakadukot man dyan sa funds na iyan. Dahil man pwede mag-divert talaga. Kaya ang decision na iyan, nasa sa inyo. Imbis na subsidize na po sa kuryente sa mga konsumidores, di ba pwedeng mapaduman? Okay. Dapat talaga po, Manu Henry, it should directly benefit the consumers kang bilog na probinsya kang Albay. That's the number one rule dyan. Well noted po kinatawan. Salamaton po na maray sa paliwanag mo digdi sa tuyang program. At least naklaro tango niya na aga kung ano po ang pinaka-nobling katuyuhan kan sinabi ng programa na uminagi po dyan sa Sanggo ng Panlalawigan. And dapat man talaga Manuel Henry po. We need to review that. Thank you Tabi, Board Member Dater Ocampo. Mabuhay po kamo. Anytime, Manuel Henry, and duly accepted yan na compliment na yan. Okay. Salamatan po kinatawan. Ingat po kamo. Ingat. Thank you so much. Good morning po sa Gabos. Bye-bye po. Alright, thank you so much. Mga tugang Board Member Victor Siga, kang Tercer Distrito o Primer Distrito Canalbay, sa paliwanag tungkol dyan. Yan mga tugang gusto tang ihapot kasubago, di ba? Kung nata po ta arog kaan mga tugang ang sitwasyon. So at least naklaro mo niyan mga tugang na ito, pero naman ito kang panahon ay ang pag-share ta so imbis baga natitaw sa to ngaya sa electric subsidy, duman po kinua mga tugang sa pondo. Ayan ang katuyuan ta kung nata ta gusto tang iklaro mga tugang ansiring na bagay.
Kaya mga nanay, aram tagabos na importante ang tibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga hilang. Tama yan pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified ang sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc, na tibay resistensya may dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perminggiram naman, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay hali sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery stores. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Di pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, Fresca. Corn sa 150 grams, sulit ang sarap. Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca. 17.05 lang SRP. Fresca. Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna. Fresca. Corn tuna. Fresca Corn Tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Kontensado at fresh ang damit dahil may 24-hour Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad.
pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:07. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle, more immunity, ngayon mas handy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa giraray na masikad ang vaccination program kan Department of Labor and Employment o DOLE para sa mga overseas Filipino workers o OFW ngunyan na aldaw Nobyembre 10. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III na uminabot sa 2,000 doses nin AstraZeneca COVID-19 vaccines ang naitaong donasyon na bakuna kan gobyerno kan Brunei sa Pilipinas na nakatagama para sa mga OFWs. Gigibon ang pagbakuna sa Labor Governance Learning Center, Dole Building sa Intramuros, Manila. Sigun pa kay Bello, magiging first come, first serve basis ang vaccination alagad prioridad ang mga OFWs na i-deploy sa Brunei. Yan ang pangalas 9 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.